Naaba ndiyo niinyija ninza omu tawuni omu katare, naafuna accident na bantomerera aha round about naafa. Bankwata Good Samaritans bantwara Kabale Hospital. Omuzaire wangye nainga abantu abangye abu ndikurugamu tihaine oine na kikumi. Ku baahurira ngu Susan naafeera omu muhanda, baagira ngu bantwara Makanga baija claiminga dead body yangye. Mwangira ngu abantu abo bashashure emitwaro nyakumyabiri. Hoona really is it fair? Yet it is a government hospital. Nyowe niinyenda kubuuza scan ya Makanga n'ey'esente ninga n'eya busha? Nyowe naaragiireyo nyine nyine enda baayanga kunta omu scan mbanze ndeete emitwaro ebiri. Kabale Regional Referral Hospital that scan egyo department ya scan eine full time workers bariho barakora eshaaha abiri niina ninga. Nyowe kikansaasa munonga kureeba twaha emitwaro kyenda amazooba ashatu omu mochari. Ka kikasaasa munonga. Bamwe omu bashaho kuruga ah'eirwariro eri abagaaniire omu kigaaniiro eki, ebyaraba biteirwe omu nyindo bwanyima y'okuremwa ebibuuzo ebi babuuziibwe. Ntari aha ntakagize eki naagamba nyenda abanze agambe aha sente ezi. Naitwe byatushobera. Eby'okukozesa byona ni gavumenti niyo erikubibaheereza. Okay? Haza gavumenti yaaba yaakuhaire eby'okukozesa okenda ngu obiguze, ogwo n'omushango. Omuntu ku arikufeera omu private wing ninga shi riri eirwariro ryaitu ery'okushashura bakamureeta omu mochari kumutreatinga nk'oku waanoshashura kuri, nyena mukikwate gye, nk'oku waanoshashura kuri omu private still na treatment hamwe na fridge you have to pay. Noteekwa oshashure. Fridge neyawe ninga neya gavumenti? Fridge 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 nabagira ngu ni eri private hamwe eri private ahandi eri government. Businya come and take this Fiona there for question you. Akakiiko ka Health Monitoring Unit kakatongozibwa omu kwezi kwa munaana omu mwaka gw'enkumi 2009 bwanyima y'okwetombwitira obuheereza bubi omu marwariro ga gavumenti kweyongyera. Now the community is going to be calling direct to State House. Kashoka Job naamanya. Webare Job Mugandi. Ababaire bari abeegi ab'eitendekyero erya Kicwamba Technical College omuri Fort Portal ababaire bahambirwe.